Waahika omuri Rwemigina, eshuhera n'ekinuuko nibyo birikukwakiira ahu abatuura barikutaka ahabwa kasasiro kandi ngu hati batandikire kubongyeraho emitumbi y'abafu. N'ebaruha zenyine ezi abaana bangye barikurwara nkatwara omu irwariro bakabakyebera bakashanga bataine na burwaire aha bwa kasasiro. Owa Kakyebezi nkazitwarayo omu ofiisi ziriyo n'omuka ziriyo nibashukaho n'amaizi. Aha kwangye bashukaho kasasiro, eshuhera n'ez'okutwita, titwine h'okuriira, nindaara njwaire makisi aha munwa nyekiro. Kwonka hati ekiriyo kitukoriire kimwe kubi n'okukwata n'emirambwe bakagireeta hatariho na resolution ya kanso bakareeta emirambwe omu bihenda biragiro ahabw'okuba bakaba bakigambireho nibenda kureeta emirambwe nk'enkombe ahanyima y'okumara kwiba ninga kuguza eitaka ry'okuziikamu abantu hariya Makenke Rwobuyenje. Kurupotinga City Clerk aije ashoboorore oku yareetsire emitumbi omu mwanya ogu, resolution ei yaatungire kuruga omu kanso neeha, then ashoboorore pooriisi kurugira ebi eramubuuza ahabw'okuba naabuuza OC wangye yaagira ngu takumanya emitumbi egyo oku eizire. So ndiyo ninza aha pooriisi immediately kutabaariza City Clerk. Emitumbi egyo eziikirwe haihi n'ekanisa ya Kaburangire ahu n'abaikiriza batwire nibateganisibwa kasasiro kandi Archdeacon washaziremu kucuteera abeebembezi ba City eshaara ngu obundi bakaayegarukamu. Bantu mwe, naabeshengyereza, Omwoyo wa Ruhanga abakozese, abakwateho, embabazi za Ruhanga zibashuumeho, mureebe ekintu ky'abantu barikugamba, abantu ba Ruhanga batahwerekyerera. Haza n'ekintu kibi okukora ekintu nkana, abantu mukabeehuzya, reero baamara kufa aha rufu, okashanga abeebembezi nibaza kuha sipiiki ngu bariyo nibashaasha n'abantu. B'eishe-emwe, Mukama abakwase. Okuhuumuriza abatuura aba, Ronald Taremwa orikushutama aha site Agizire ngu Town Clerk aragiire okuziika emitumbi egi omuri Kenkombe ataine rusa okuruga omu kanso. Kandi kanso tekakitensahoga ngu baziikeho aho. Abaziikireho Town Clerk niwe akumanya oku aziikirwe. Kandi niinyenda aije akore na sitetimenti y'okworeka aha akaziikaho ata kanso etaramuhaire rusa rw'okuziikaho. Kenkombe ti mwanya gw'okuziikaho, nangwa Kenkombe ti mwanya gw'okutaho na kasasiro. Twaza aha physical planning, omwanya ogwe haine ebindi ebikuza kukorerwaho ebya development. Itwe nka City Council ya Mbarara tushaziremu ahabw'oburungi bwa city n'oburingaaniza. Nihaija kugira eirimbo eriraaze omu north, hagire eirimbo eriraaze omu south. Hariho emitumbi endiijo ekiri omu mochari. Kasita ah'okuziika tukozire ki? Kanso ekashutama orwakabiri, egyo emyanya ebiri yaagihamya. Mbwenu aha ku bareeba bakozire enshobi bakaziikaho orw'okubanza, ka tugire ngu mbwenu beekwatsize ngu kanso ekaakihamize. Ekirikutangaaza abatuura n'okugira ngu omwanya ogu obwa hati ogu baakubaire nibatamu kasasiro bakaguhingamu emisiri, ekirikugyemesereza abarikutwarayo kasasiro kugyata haihi n'ekanisa n'amaka g'abatuura. Gashakwa Aiden Bataringaya.